Ɔdiŋ. Acïn kën dɔm tën. Ëbɛ̈n lak ënɔ cïn wek kuën acɔl. Lak ënɔ. Eh? Okay. No, wadu ma kɔɔr ku dɔm yöŋ kënë. Ku wɛ̈ɛ̈c ke wɛ̈ɛ̈c. Eh? Wala shabab. Kënë dhuɔɔk tënë buk rut tënë. Ku ka looi shabab man, ku kënë dhuɔɔk paan Aper. Ku kɔc kɔ̈k ala paan Aper, ku kënë cï dhuɔɔk Sudan Hotel. Yen ke cïn dhuɔɔk thuk ke thiëëk man. Ku kën paan Aper leer kɔc. Ku kënë abuk dhil thiëëk. Shabab da lec ku ke bɛ̈n bɛ̈n. Raan thïn. Ku ke bɛ̈n cï dak atɔ̈ të paan akïm. Ë ca kuma da de rɔm har thïn. So wɔ lui. Ku raan ë kïn bɛ̈n ayuk luel bär. Këriëëc bɛ̈n ë thiëëk, cuk ë thiëëk. Ku man thiɔ̈kë, kɔc aa lui apiɛth. So wɔ lec shabab, ëbɛ̈n ë cï group ni gas. Aman wɔ lui wɔdhia. Ku cök röt wën we ca lec shabab. Wek ka tek, yen thïn ba yen cam wa cie wan. Pal akuël ŋɛ ku ka cie wan. So I decided to come to Jonglei to do this work. It's not about jokes. This is something, a disaster, natural disaster. So when we look at it, we need to bring our energies, our muscles, our mind, our hearts. We have to do this job. This is our home. There's the only people to stop it. It's not God. It's human being. It's us, the gentlemen, the youth, the ladies, the men, the women who cook for us. So it's all, we call for everybody to come to this place. We stop all these floods. And God bless you. Jonglei oyee. Jonglei wɔ kɔc loi thiëk. Ɛn ke wala ledi cï kɔc, ɛn bɛ̈ny Jonglei State Youth Union. Bɛ̈ny Youth Jonglei. Ɛn amit piɔ̈u arëtic në kë cï youth cï looi në ëköölë. Adë ke tiŋ cï wek tïŋ, adë ke baai acï Bor arëët. Bor cïn, baai cïn Bor, ku Bor acï bɛ̈n arëët, ku ka cï ɣɔn juëc acï ke dhou. Ku youth ayuiir arëët acï ke thiëk. Acï dhil mïth thiëk ke South Sudan acï thöl ëköölë. Kërë South Sudan cï dhuɔŋ, wala center acï dhil looi ke thök. Kërë pan Aper tɔ̈ luɔi, ku jɔl a kërë thɔn Bor tɔ̈ luɔi. Ku kɔ̈k atɔ̈ acieŋ dïït. Wɔ cï röt tɛ̈ piny arëët në wɔ lui ëkööl. Mobilization cuk looi wä thiëc rɛ̈t yiic. Rɔt den raan ëbɛ̈n bei, raan thii ëbɛ̈n bei adïn dït ëkööl. Ku wɔ lui. Atɔŋ yïn raan tɔ̈, raan mec tëdun tɔ̈ yïn thïn, ba daai video kënë. Yïn kɔɔrku ba kony. Ba kony në këdun bï kony, na wɔ bɛ̈n ba yï cïn bï tääu thiëk kɔc, ba bï lui ke yïn bä rɔt bï lui ɣɔn wɔɔk. Na ye ku ba bïn kɔc kony, ye wäl pan akïm, ke ye këdu ye kë bï cam, ke ye këdu ye kë bï looi adë, ke yïn kuɔny, yïn buk nyic yïn cï kony. Jɔl a ke kɔc tɔ̈ kɔ̈u wɔ tɔ̈ kuc wei ku wɔ lui wɔ ke col tëwën. Bïn töŋ run piny, kë cï nïn ke dhorou ëmënë ke cï lɔ̈ŋ. Ke cï lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ abac aliu, kënë dhuɔŋ ku tiit kɔc kɔ̈th, kënë dhuɔŋ ku tiit kɔc kɔ̈th. Fa, ë kë cït kënë. Alë wek ku alɛc ɛn wek, kööl wään cä kan jam yïr ë kööl wäär. Kööl wäär cän jam anɔŋ kɔc bï la daai ye. Anɔŋ kɔc juëc cï bï a thiëc ku luel a bɛ̈ny ke youth agäk ku këriëëc bɛ̈n. Cä bï lök clear na de ke ɛn an bɛ̈ny state acïn bɛ̈ny de yï wɔrou. Ee ɛn tök fi state Jonglei. Ye mar bɛ̈n abï la guɔ̈r akërdu. Ɛn ke mar nïm ke thɛɛu an youth Jong, ɛn bɛ̈ny Jonglei. Kën atɔ̈ ya. Fa youth lui bɛ̈n ë youth Jonglei ke lui. Acie youth Bor, ku acie youth Duk, ku acie youth Tui ëtök. Awɔ wɔ dhiau wɔ ka cï wɔ cïn man ku wɔ lui under one umbrella, ku wɔ ye tök. Ku yuku mïth Jonglei, ku yuku mïth pan Bor. Ee kënë alɛc ɛn wek kɔc bï la piŋ arëët. Luɔi kë luɔi, wek wɔ cä ke lec arëët daai bï wɔ la daai. Kääckë wën wɔ, kuɔnykë wɔ, ku wɔ ye youth. Kääckë wën wɔ, luɔi ke yadë. Acäk bɛ lɔ mɛi dudun thïn ke yï luɔi. Luɔi, acän buk nyin adë ke yï lui. Ku luɔi, acän buk wɔ leec, ku buk yï leec yadë. Wek ca leec. Ee Nhialic pïïr. Wek ca ke leec wek kɔc bï la piŋ. Ɛn ke cɔl Madina Mac, ɛn ë member de youth Jonglei. Kë ban jam thïn ke ba thɔ̈n wek mïthkuɔ. Pälku ke cɔl a TikTok. Kënë kë cï paan Ariɔ̈k ëbɛ̈n. Acïn Tui, ku acïn Bor, ku acïn Duk. Kënë ee kë cï paan Ariɔ̈k ëbɛ̈n. Bɛ̈i kuɔ, raan bɛ̈n ke cï bɛ̈n Madiŋ ënë kënë. Acu nyin tiit apiɛth ku cu luɔi apiɛth wɔ youth Bor ënë. Ke paanda bɛ̈n abï riääk. Ku jäl paanda, ke raan cï kɔn kök abï kɔn ë të peei, ku jäl ba la dhum ya, ba yic bï riɛɛr ë. Kënë ke yen wɔ jam, ku lëku yen acäŋ lɔ bï yende, ka buk looi në riɛɛrda bɛ̈n, ku në këriëëcda bɛ̈n. Ku yïn raan, ke kɔc kɔɔr ba kɔc aa tëë thok, please, yïn cu lɔ̈ŋ. Wɔ man tɔ̈ wɔ kënë, wɔ lui wɔ youth Greater Jonglei ëbɛ̈n. Wɔ cï wɔ yï mar, wɔ cï ŋa, wɔ cï ŋa. Ku kënë ayuk ŋɔ̈ɔ̈th abuk tiaam në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Jam wäär aköl. Ku jam ɛn wäär aköl apiu ke thiëc ke ku jël a gën lui kënë wɔɔk. Ɛn ke cɔl Aliɛr Aliɛr ku ca tiit. Wäär aköl kan ɛn jam, wɔ ke lui. Man bän bɛ jam man kööl wɔ dhiac wɔ lui. Wɔ tijarin. Yen ke cɔk kɔc lui kënë wɔ kïn ya cï wäl cï lueel. Ai kɔc ke youth. Yen ke cɔk da wɔ cï mɛr thïn bɛ̈n. Ee youth bɛ̈n ke lui. Acie raan tök. Aa liɔm nɔm. Ke yen thon ku we baai. Ee kööl ë luɔl lon looi ku. Ee lon kony baai, acie lon raan tök. Ee lon yuku guɛ̈ɛ̈r ku buk looi wadhia. Ke wɔ cïn mar ɣɔn hukuma ku jël a tajirin ku jël a ŋa. So ɛn raan politic la tɔ̈u thïn ke dɛ̈t den dɛ̈ peei. Jël a këde kënë. Ku na ye wɔ ke looi ku ke kuny ku baai bɛ̈th ke kuny ku baai ke wɔ ye youth can wɔ ye wɔ nhïïm mar bɛ̈n ke wɔ ye youth. So kënë kek lëu ba thɔ̈n week. Ayuk luel lëu ku luel ku ka cïn ke ye cɔl a TikTok baai. Ku acïn ke ye cɔl politic, kënë acie kë nɔŋ ë politic. Kënë ke ye cɔl luɔi bɛ̈th only, ë luɔi ke kë looi. So ɛn raan bɛ tïŋ video kënë, ë luɔi. Na ye raan jam ku luel ka nɔŋ këdiɛ̈n la campaign, ku ka cï bɔ̈ bï lui kën ya ye wä luel jek silent. Ee ke ye cɔl luɔi ka ye piɔ̈ɔ̈c, ku ke luɔi kë looi ku. A tïŋ wɔk piël yic man min wën nhiaar duur ke yï lɔ ba jam ku luel ë kɔ̈k ka lui. So we cak leec ke we mïth ke paan Bor ku kënë en ke kë looi ku, ë luɔi ka looi ku. Acïn dɛ̈ dɛn dɛ̈ peei bɛ̈th. Ee luɔi ku bï pïu bï kɔ̈ɔ̈c, cïn dɛ̈ dɛn dɛ̈ tɔ̈ thïn, ku acïn ŋö, ee luɔi bï pïu bï kɔ̈ɔ̈c. Shukran. Ee yen ɛn cɔl Ayun Kurajo. Ɛn man kööl ɛn ke acting ɛn ke muk thuk man. Lɔŋ thuŋ de Marɔr. Ku jɔl a thuŋ Jonglei State ëbɛ̈n. Ɛn ke tɔ̈ thïn. Raan tɔ̈ nɔm raan cɔl Joseph Kure Biöör, yen ë la Juba. Yen athëmku buk pïu buk ke gël. Thuk wën miäkduur, aca thiëëk ëbɛ̈n, thuk acol man ke thiëëk, agut bä kööl cuɔl. Ku wɔ wedhia, wɔ cï röt gam, wɔ cï lɔ South Sudan, cuk thiëëk, ku wɔ ka cï bɛ bɛ̈n tënë. Wɔ cï dhiëc wɔ loi luɔi, ku ayuk ŋoot na nɔŋ de ber bɛ bɛ̈n, ke wɔ dhiëc wɔ lëk akuma ke, ku jɔl a task force man high committee, bï dhiëc ke lëu wɔ. Ku yen ke caŋ baai ya, wën ɛn cï jam radio, na nɔŋ raan ca piŋ röt wën, ka ca lueel abaai col buk puɔl, Kënë alëu ku wacin, ku wɔ rir, ku raan rir ë luui. Nyiɛɛi ku ka wën ye kɔc ke naŋ ke tɔ̈ ke yai nyiɛɛi keek. Ɛn bɛ Diktor Mac abɛ leec, lon piɛl cï looi, yen ë wɔ yen gëëth, man, gëëth alui kën ɛn thuk, ë ca wan në ke lui. Ku Diktor Mac ke yen ë wɔ Mac Majiɛr Gäi. Yen aloi londa, wɔ yuk ŋɔ̈ɔ̈th ke thuk acï bï buɔɔr. Yen ke caŋ abaai cï wɔ röt mar thïn wacin, aloiku, ayuk lueel wɔk lon abuk lëu. Ku abï Nhialic wɔ kuɔny, wɔ lec akuma de Jɔŋlei ëbɛ̈n, man kääc kën wɔ. Ku wɔ lec baai ëbɛ̈n, paan Bor, ayuk ŋɔ̈ɔ̈th ke baai, acï bï waar, ku acï bï kök, ayuk lueel ke buk dhil lëu. Cä ke lec we mïth. Ɛn raan thɛɛr, ɛn raan kɔ̈k Kɔriɔm. Ku cie raan kɔ̈k ɣöö ke kënë yeth. Ɛn ë cɔl yɛn raan ka bɔ̈ kuan tieŋ Pale, kuan tieŋ kuc dɔk, ku baai aca yöö cie yic mar bä. Röör ciën ke ka ke thär baai wäär abï bɛ̈ɛ̈i bei, goku ke mïth ke dhɔ̈l, mïth ka aca ke jäl nyiëëc man ëën. Ee kë kony ke kök aliu. Ku aca kek jäl nyiëëc can kë cï looi tënë alɔ wäär të wäär en ke cɔl abäk bï. Na wäär ke ber thiek looi cï röör kuɔk cie thiëŋ kan looi. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Thiëŋ awär tɔŋ. Thiëŋ awär tɔŋ. Na yen wec aca ke leec, ku dhiac ke we cath wën keek. Kɛ̈ckuɔn kɔ̈th, ku yak daai ee kënë ke wɔi ke daa gut man kɛ̈c wɔ thïn, ye kë piɛth kënë man, na wan baai man kɔc jɔl ciëër yï ŋa? Ë dhuɔ̈k ka aca kek leec, a baai acï kony. Ku na lek ke dak, ka bï la dak ke ŋïn ke, bï ŋïn nɔŋ wek, abï ŋïn nɔŋ raan dɛ̈. Ɛn cɔl Mary Ayom Deng, ɛn MP ë Jonglei State. Na nɛn lɔ youth, ke wɔ MP, ŋot ke wɔ rït, ke lazim buk dhil kɔ̈ɔ̈c në röt thii. Akuma da kääc kenë shabab thiekic, ku jɔ ya kɔc cï röt gam, mïth ke paan Bor tɔ̈ fi diaspora, Juba, ku ɣän tɔ̈ ke thïn kedhie, acï röt gam. So, aya lɛc yen ka gɛmku. Ënɔŋ kɔc cï kɔ̈ɔ̈c arëët në ye thiëŋ kënë, ku mïth atɔ̈n ke piɔ̈ɔ̈th arëët bï pïu ke bï ke dhil them bï dhil kɔ̈ɔ̈c. Pïu cï lɔ bï ya bï them bï, ku pïu cï döŋ thïn, acï bï bɛ tëëk në gɛm cï ke röt gam. So, we cuk ke leec, Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku Nhialic paan Bor abï bless. الرحمن الرحيم. الاسم إبراهيم عبد المنعم، من أولاد بتاع دارفور. والحصل ده ما من زول ولا مقصود ولا أي كده، ده حاجة من رب العالمين. طبعا سيل ده بيجي في أي محل، بس الشباب ما شاء الله يعني لامين يدينهم وشغالين في الترس. هاي. أنا ما داير أتكلم حاجة كتير، وكل اللي أنا بقدر بقوله، لو في زول بقدر بيساعد ممكن يساعدنا بأي حاجة اللي بقدر بيساعد. لكن الشباب ما شاء الله واقفين وقفلوا الترس. Ya, ɛn ë cɔl Alɔn Ajuɔŋ. Man, ɛn kë mɔ ai wan. Awal, awal la ke bɛ̈ɛ̈i cän raan jɔt käŋ. Raan jɔt käŋ atɔ̈ ke taban. So, aca ke yen wɛl wën bï guɔ̈pden la piɛth. Painkillers. Pa kë yen ye kë loiku, kë tueŋ ba lueel ë alɛɛc nɔŋ rem, rem ë cɔl kony baai. Bel pɛɛl ë rɔt nyuɔɔth ëkun an, ee kek aa kony baai. Kë cie nyuɔɔth, thiëk ke dhuɔɔŋ ëmën ɣän ke diäk, ka rït ë tör arëët. Ku acïk them, kë South Sudan ë gök nööny ë nun miäkduur. Bï ke kat, abɛ̈n tëden cɔl dhiam dhiam, yen ë Akarak. Cie kek bɛ̈n thïn, kër Karak ëmën acï ba nɔ̈k. Kek aa cak tïŋ ënë kë, atɔ̈ kɔ̈u yï kueer yï ŋa. Raan ëbɛ̈n aca tïŋ manyan ariän en ke nature yen tɔ̈ wɔ thïn ë thïn. Pa keek kënë mën acï ba nɔ̈k, ku alɔ paan aper. Kër paan aper kaman cïk ba nɔ̈k mën. Pa wɔɔk lon tɔ̈ wɔk thïn, ee cɔl bï paanda lɔ tueŋ. Pa munadhama da ee kër kuny baai, ku ee kër pïu. Ku raan tɔ̈ nɔm tueŋ raan cɔl Diktor Many Majer. Ku jɔl a raan cɔl Manyɔk, Samuel Manyɔk. Ku nyan thiin cɔl Adau, ë raandan finance. Raan cɔl Rɔn Ajuk, yen ke raan kɔc ruu. Këriëëc ëbɛ̈n yen ke cath ë thiilic, ku en ke jam kën wek. Pa kë kaar ba lueel we baai, ee bï kɔc piɔ̈ɔ̈th riit, ka cuk ke looi ke ka riit ye kënë. Kë rou, kë ye wak ke liu ë luɔi, ee kë cɔl mät. Ëmën thiɔ̈kë, kë cɔl kɔc juëc ke bɔ̈, ee mät. Can kɔc juëc ke, acïn munadhama, ku acïn akuma, abɔ̈ ke kɔc wën bï baai bï luɔi. A kɔc community bï community bï luɔi, can cï community cï bï mam. Ëmën thiɔ̈kë kɛn ye raan munadhama tɔ̈. Kë ja looi ë support. Acan ba ke support, ka nuan ke cït man ke wɛl muɔ̈k ke. Ka nuan ke cït miëthdiɛn bï bɛ̈i. Ka nuan ke cït tiim kɔɔr ke ku këriëëc ëbɛ̈n kɔɔr ke, lakin këriëëc ëbɛ̈n aloi ke ke gup ariɛr. Ka acïn këdï lë ba lueel alɛɛc nɔŋ baai, ku alë ba lɛ̈k kïn raan cï döŋ bei, bï la mɛ̈r rɔt. Mɛ̈r rɔt, mɛ̈r rɔt buk wacin mar. Kë cï mar kɔc kedhie yen ke ye tiaam. So an jam mɛ̈r rɔt. Mɛ̈r rɔt buk baai bï kony. Ba mat wën ke kɔckë. Ba ya kony baai wën keek. Na jɔl döŋ ëtï, yïn bï jäl aŋö? Ba ya mony Bor, ka ba ya raan Jonglei, ka ba ya mony Junubi. Ee ben agut cä janib. Ka wën ke thok kueer ya bɛ̈n. Darfur atɔ̈ ënë, Uganda atɔ̈ ënë, Kenya atɔ̈ ënë, ku jɔl a Somalia atɔ̈ ënë. Man yïn döŋ wei yï ŋa? Kɔɔr bï yɔ̈ɔ̈k adï? An yïn këdiɛ̈n dït arëët nɔŋ ɛn, wek aa yɔ̈ɔ̈k abäkë. Kënë acie këdiɛ̈ ɛn arɔu. Ku acie kë raan nɔŋ munazama cɔl Mai Majer. Ku acie kë raan cɔl Manyɔk. Ku acie kë raan akuma. Ee kë baai ëbɛ̈n. So bäkë buk baai bï luɔi miɔɔc kuɔ. Kë thiëëk kuɔ acie ɣöt kuɔ kë thiëëk kë. Na yï mony Bor ama yï mony Jiëŋ, yen ke kë thiëëk ku. Na ye ɣöt kuɔ, ke wɔ lë bul ajur raan kɔ̈k. But can yuku nyic wɔ mïth baai tënë, ke kë thiëëk ku aye ke cɔl our identity, yen ka thiëëk ku. Can ke wɔ ye ke cɔl Bor, na cï baai cï Bor, ka thiëëk ku kek aa rin kuɔ. So ayuku luek acïn delay ruɔk thïn, ku abuku thiëëk tënë, abï ya Bor abuk ta jɔr ku lɔ ku tim nïm thiëëk ku. So wek kɔc tɔ̈ bï tïtï bɛ̈n ku lɔ we cuk yɔ̈ɔ̈k. Bäk bɛ̈n, ku bäk wɔk join together, ku buk lon panda buk dhiɛl looi. Acaku guɔ ca tïŋ kɔc juëc wɔk rɛ̈ɛ̈r në kɔc kɔ̈k atɔ̈ bei ken kek Juba. Kɔc kɔ̈k atɔ̈ bei ken kek Kenya, but kë cɔk kek jɔ thiëk tënë, ee kë cɔl paanduɔ̈n. Paanduɔ̈n ku cɛ rɛ̈ɛ̈r yïn cï lɔ tëde pɛ̈i. So, alɛɛc dït ka dhuk, ku kɔc ŋuɛ̈n kuɔn tɔ̈ wɔ nïm cït Mai Majer, kë looi acie këde. Na ye këde wën adï cï kɛɛc tiɛɛr ku jiël dhuk tëde në tɔ̈ en thïn. Acï kɔc kɔ̈k looi lɔ kɔc kɔ̈k nyic ku wek tënë, wɔ cïr nyiëŋkä. Acïr wek yic liɛɛt, ku alɔŋ kɔc cïr nyiëŋken yic wëu. So, kënë ayuku dhiɛl liu, ë baai ka loiku. So, duku röt nyic wɔ pɛ̈i, lui kuɔ ye panda. We cak leec arëët we shabab. Yïn ë göl abor tënë we tɔ̈ kënë wɔɔk. Rin kual. Tënë kɔɔr ban we paan leec, an cɔl Mayen Këlec. Ku wɔɔk aa loi thiëk tënë. Ku the reason bï wɔ lui thiëk, wɔ mïth Bor. Dhaman cï dhil cï shabab, yïn ke kër ba cï gup nɔm ye dhaman yïn ke. So kë ba lueel, ke wek kɔc pïïr, shabab de Jonglei, alui thiëk. Ku ka wäär ye ke lueel, radio ya cie ke jiɛɛm wɔ keek. Wɔ lui man ku kɔc ke flood management initiative alɔŋ ke ken cï ke bɛ̈n ne ke lui ke shabab supported. Acï shabab acï ke receive, ku acï ke appreciate ya dɛ. Acan na lui, guɔ ya dɛ re lui, ku bï lɛŋ ke wën ber guɔ ber ŋadë, ber supported. So ka ke support cï flood management ke bɛ̈n ya dɛ raan buk ke leec, ku wɔ shabab Bor, wɔ cï bï kɔ̈ɔ̈c, wɔ bï dhiac ke wɔ lui. Na jël, tɔ̈m ya ke yeu kɔc piny ëbɛ̈n ka buk ja, ka bï ya ke cï baai ëbɛ̈n nyic. Na ye yï kueer ke rou, kueer ke diäk ke wɔ kääc, ke wën buk looi. We cuk ke leec adɛ, because we kɔc kɔ̈k cï lui contribute from the beginning. Yen, we ca muɔ̈th adhian ke cɔl Marial Math. So, we kɔc wäär cï cuk tuk tääu baŋ tï, wɛ̈ɛ̈r baŋ tï, kɔɔr ba ke mär bɛ̈n wɔ cï bɛ̈n. So, kënë baai acie nɔŋ ka cï röt wuɔ̈c, but a lack of ideas. So, cïn ideas that ke cï ke apply can bɛ̈n ke thiëk bɛ̈n ke dhiɛl ŋadï, because thiëk ke support bï dac control earlier. Ke abor kën dac bɛ̈n. So, wɔ jam guiirku baai, ku mat wɔ cin, loiku kënë. Na loiku yen manë, consecutively, kalas ka cï ber bɛ ŋadë, cï kɔn bɛ lɔ bɛ riääk. So, kän cuk ke looi man ë South Sudan Hotel kɔ̈u, ë dïk man, ke cɔk me all ministries ke. Ayuk dhiɛl nyiɛp dhiɛl dïk. So, kë tɔ̈, ku na de ke ba jäl le kɔc bɛ la piŋ ɣɔr, kɔc bɛ la piŋ amïth. Mïth ke anɔŋ ë näk ke, ku näk ke ë cɔk. Acï piɛth can bï ya luɛl, akënë ye bɛ̈i. Bï ya kɔɔr bï ya looi tiën ɛn, because an raan dɛ̈ɛ̈r. Nɔŋ kɔc kɔ̈k le ba ke mac kuan nɔŋ ku nɔm tääu ɛn thïn. You know, na cï baai riääk, ke number one thiäk looi, ee kë cï riääk ke kan tëëk kɔc. Ku lɔ wek kɔc ke wek anɔŋ dun, wek kɔc ke wek anɔŋ dun. Ee tök kënë. Another plan, ai lɛ diäär microphone la bï ku lɔ wek diäär, thaar raan kë tök ë ye. Cï man yï rap yï cuïn, bï këdun tɔ̈ baai ku jat rëër luɔi, cïn ke dï thɛɛr ye thaar baai. Kënë man ee disaster. Kɔc kɔɔr cän bï baai bɛ dhiɛl puɔ̈l yic, lakin kënë acuk kɔɔr. Wɔ bï tɔ̈ pïu yic tënë, agut bï pïu la dim bï dhiɛl kɔ̈ɔ̈c. Ku baai bï dik, wek cak leec wek kɔc kääc wën wɔɔk. Dɔ cïn dië luɔi yen, wek cak leec wedhie.